Smisha Danann agus tá muid ag labhairt faoi World Book Day. Se Ava agus Eve. Céim character atá sibh Ghleas. Is Misha Ting 1. Is Misha Ting 2. Thomas Joe the Cat in the Hat. Oh, Dr. Seuss. Céim fá an taithníonn an character sin agus an labhairt sin latsa. Thomas a Geary bet in our cúpla. Agus tá an scéal an a Granver agus Thomas an a Eglon. Seo Callum. Céim character atá tú Ghleas. Tá mé Ghleas Greg ó Diary of a Wimpy Kid. Se. Céim fá an daithníonn an character agus an labhairt sin leat. Taithní an leabhar sin lom mar is má lom na picturí agus tá sé an Granver. Se. Slán. Seo Emma. Céim character atá tú Ghleas. Tá mé Ghleas Mr. Gumpy ó Mr. Men. Céim fá an daithníonn an character agus an labhairt sin leat. Mar tá Mr. Gumpy an Grumpy agus sa leabhar fáil sé an sásta an sin fáil sé an Grumpy. Slán. Seo Mícheál agus Amelia. Céim character atá sibh Ghleas. Tá mé sé Ghleas Hermione Granger ó na sra Harry Potter. Tá sé Ghleas Harry Potter ó na sra ó Harry Potter. Céim fá an taithníonn an character agus na labhairt sin latsa. Taithníonn an leabhar taithníonn Hermione Granger lom mar tá sí an cliste agus taithníonn an leabhar lom mar tá time twister aici agus tá sé if féad leat dul arás an a bhí tú isteach an. Is má lomsanna an leabhar mar tá sé an simú agus tá Harry an cliste. Seo Ali agus Ava. Céim character atá sibh Ghleas. Tá Ghleas Matilda. Céim fá an taithníonn an character agus an labhairt sin Liv. Is matlam an leabhar sin mar tá Matilda an cliste agus tá an leabhar Granver. Is matlam an leabhar sin mar tá sé mar tá a hismóirí agus idir haar na daoine óga agus tá Matilda an duine fásta. Seo Anya. Céim character atá tú Ghleas. Tá Mr. Ghleas Miss Root ó Demon Dentist. Céim fá an daithníonn an character agus an labhairt sin leat. Is málam an character Miss Root mar is an duine grána is si gan agus is málam na leabhar martá siad Granver. Seo Fiona. Céim character atá tú Ghleas. Mr. Ghleas Obi-Wan Kenobi ó Star Wars. Céim fá an taithníonn an character agus an labhairt sin leat. Taithníonn an character lom mar Jedi an agus taithníonn an leabhar lom mar tá sé land a rudí simú.